Horas ma di bapa i. Boru aha do namboru? Boru Samosir. Mauliate ma, au marga Malau bah. Jadi martaringot nangkin tu tarombo ni ompunta. Patorang jo, baen ma jo saotik hatoranganna i. Santabi di angka ompunta na parjolo, molo pe adong hahurangan ni hatoranganku, marpanganju ma angka daompung dohot angka namborunta. Ia molo sian na huboto do na huhatahon. Na uli na hamu. Molo hita buat silsilanta sian ompunta si Raja Batak, dua ma ianakhonna. Parjolo ma i ompunta Tatea Bulan, paduahon ompunta Isombaon. Raja Isombaon. Ompunta Tatea Bulan, lima ma ianakhonna, lima ma boruna. Siangkangan i ma ompunta Raja Unti, na margoar ma on Ompung Raja Hatorusan, Ompung Geleng Gumeleng. Nomor dua, i ma daompung Santabi Saribu Raja, santabi muse di Ompung Malau Raja, Sagala Raja, Silau Raja. Molo pe adong punguan ni Naimarata, ala so tarida na jolo ompung nami, Ompung Raja Lontung dohot Ompung Saribu Raja, marsada roha ma nasida, ompunta si Malau Raja, Sagala Raja dohot Silau Raja, dohot ma i gabe Ompung Raja Borbor, dibentuk ma punguan Naimarata. Boasa dibentuk? Olo, namboru. Manang adong roha ni nasida pamagohon pinompar ni Ompung Saribu Raja, ndang huantusi. Alai na huboto sampe sadari on, ndang adong parsadaan ni pinompar ni ompung nami Saribu Raja, i ma siangkangan Ompung Raja Lontung, sipaduahon ma i Ompung Raja Borbor. Jadi hurang setuju do au molo didokkon Malau dohot Pasaribu gabe marhahamaranggi. Toho do i molo di partubu sian ginjang. Olo. Alai molo Pasaribu na marhahamaranggi, ingkon do nian tu pinompar ni ompunta Raja Lontung, tu Sinaga, Situmorang, Pandiangan, Nainggolan, Simatupang, Aritonang. Horas. Oke, teman-teman, terima kasih bergabung kembali di Malau Official 09. Tadi kita bincang-bincang dengan namboru boru Samosir masalah silsilah, i ma parmargaon di habatahon sian Ompu, aha namboru? Ompunta, pinompar ni Ompunta Tatea Bulan. Pinompar ni Ompunta Tatea Bulan, Tatea Bulan. Santabi molo salah. Nah, sahali nari pasingot hami tu hita saluhutna, tarlobi di hita na marhahamaranggi, pinompar ni ompunta. Unang lupa hamu di-subscribe, di-komen, di-like di channel Malau Official 09. Di sana banyak budaya-budaya dan tradisi musik Batak, bahkan tarian Batak. Oke, sekali lagi terima kasih. Semoga selalu dalam keadaan sehat. Horas. Horas.